Kana sadayana, nyelamatkan sadayana. Pak Irawan Jatimurni ada. Titip salam kahiliwir angin putih. Mun isuk anjeun rek balik. Sekarang begini Kang Udel, kayak orang dagang mah, sebelum Kang Udel dagang kudu saya tanya dulu kira-kira modalnya apaan. Orang ngedeketin perempuan teh kudu ada modalnya. Pertama modal cinta. Biar kita nggak punya apa-apa, kalau emang perempuan cinta pasti jadi. Yang kedua kudu punya modal banda. Datang ke istana Indraprasta. Saya bakal lamar itu gadis pujaan saya, Nyai Kunti Nalibrata. Jangan. Kalau Udel sampai kejadian datang ke istana negara Amarta, Udel ngelamar Ibu Kunti Nalibrata, sama aja Udel teh masuk ke sarang macan. Iya emang juragan Kunti Nalibrata nggak bakal marah, tapi anak-anak juragan Kunti Nalibrata pasti bakal tersinggung. Bukan orang tua nyumpain anak, anak bakal dicincang diwalang-walang sampainya di istana negara Amarta gitu nya. Seterah Pak. Terserah. Yang penting mah saya datang di hadapan Kunti Nalibrata, Nyai Kunti Nalibrata, ini AA sayang, tungguin AA, Nyai. Iya, elah. Tadi mah. Aduh lah. Aya naon Bapak? Ngapa nggak dijaga-jagain? Begini Pak, yang namanya orang cinta mah ini lagi juragan Kunti Nalibrata janda. Kang Udel masih bujangan, nggak ada penghalang. Kadang-kadang yang punya bini 2, 3 ge masih ngelamar perempuan lain, masih nyari yang lain. Lah, biarin aja, yang penting mah dia mampu. Kali sekarang Kang Udel nggak ada kerjaan mah, siapa tahu begitu punya bini kerjanya rajin. Pan ada yang punya bini 1, kadang-kadang makan ge nggak ketemu, pakai nggak ketemu, begitu bini 2 aja kuat beli mobil, kuat beli sawah. Rezeki mah masing-masing ge Allahnya ngatur. Makanya kalau kita punya bini 1 belangsak, coba-coba punya bini 2. Sekaganya kaya ge sama yang pertama kita digebukin gak berhenti-berhenti. Si anak. Nah, kalau tibang digebugin. Punya bini 1 ge, kalau inget si Saman mah pekuru. Oh, iya. Orang asal dia ngomong dipelototin. Asal dia ngomong dipelototin. Asal dipelototin dia ngomong. Saya permisi Pak, kalau emang Bapak nggak setuju, saya bakal ngiring Kang Udel, bukan apa, kalau bukan saya yang kesian, siapa lagi? Kang Cepot jangan ikut, biarin saya sendiri bersama Kang Udel. Terserah dibilangin ya udah. Anak Cepot jaga ini keamanan Tegal Karang Tumaritis. Bapak nggak peduli apa aja yang terjadi pada si Dawala. Aya-aya wae kade maneh di mana-mana Dawala. Mimiton mirayang Orang punya Punya demenan teh orang tua bukannya modalin mah. Malah ngelarang ya man ya. Kang Udel. Kang Udel. Saudara gua ada yang nyusul. Watir dia watir. Watir mulun. Reng. Kang Udel, tunggu, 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 tunggu. Ngapain sih, Reng, lu mau ngikut-ngikut, emang gue gak punya ongkos. Tunggu. Tunggu. Sini nih, gue tungguin di depan nih. Ya, mudah-mudahan we lu jadi pembela gua, Reng. Sebab di lebah ini sebelum ketemu sama Juragan Kuntinali Brata, siapa aja yang menjadi penghalang, siapa aja yang jadi pengganggu, gua tabrak terus. Sabar dulu, sabar, sabar, sabar. Gewisio jadi panglipur, gal nakal bunuh keur bingung geuningan mah. Gal nakal bunuh keur bingung. Goyong gandrung kapirang ruh, siang jadi mah hari yang ada di Caca Malica. Goyong gandrung kapirang ruh, siang jadi mah hari yang ada di. Melepas selidang dosa, Darwin bagus, sangkan jantan sauyung. Ada oke ayah. Jang batu rasa bilulungan, Darwin bagus, Darwin jang batu rasa bilulungan. Hiburan, hiburan. Otoy Pekayon Jaya. Oh, pedalang Pudin ada. Melepat mah, melepat mah, melepas silidang dosa. Caca Malica. Sangkan jantan seuyuna, padalang Pudin. Sangkan jantan seuyuna. Mulai ngerogoh. Minggu anu kaliwatan. Masuk padalang Pudin masuk. Ati ngimpi sarung sarung apa Darwin oke ay. Dak dicu dipikiran apa na Darwin Darwin deui asa tepuku rarasa. Pak Darwin ada. Sarung abdi ngimpi hilang, Darwin bandar ayam Bantar Gebang tos dua pulang. Anu ganyataan urang Pekayon Jaya kabuktosna urang Bantar Gebang Bager anjeunna teu moal. Ah. Ah. Nyata lain ukur bincang urang Jati Asih panutan aya anu ngagoda urang Bojong Menteng nyata lain ukur omong. Yang lagi subscribe di YouTube. Ganyataan ngimpi sarung abdi hilang. YouTube Andika, YouTube Bang Eceng. Ayeuna ngalaman sabulan panutan kena gogogoda abdi mending jadi randa gadis teu bogo gadis bogo kabogoh mah araya kabeh kaditu kumaha kadia kumaha kasadaya urang Bantar Gebang Balaga pada Bogor kanu itu nyaah ku belana Kanu eta. Kanu ieu urang Pasir Angin Balager nyaah ku sabarang kanu eta nyaah ku belana urang Jati Asih urang Pekayon Jaya asih asih kumisna duh riweuh aduh aduh riweuh riweuh di jian sarang begang lain kurang dahar loba nu bogo jadi riuh tungtung Araya. Datanera yang pangkona Selendra Salin Sumawa Selendra Salin Pawarsa ya Salin Pawarsa. Ya syukur atul reng, lu masih simpati, masih kesian sama gua. Yang namanya kita saudara langka, jangan lagi sifatnya ke saudara, ke tetangga ge kalau kita kalau bisa mah biar pada akur, biar pada rempuk. Ya apalagi ini kita saudara. Terima kasih lu mau ngikut sama gua. Ya gua terima. Mudah-mudahan aja ntar kalau gue jadi sama Kunti Nalibrata, bagian lu gue kasih ngintip sekali. Namanya saudara mah kalau PA begitu tuh. Lah kalau ngintip mah sama aja diseksa. Capean ngintip kan namanya begawe. Orang kagak bisa bangun. Begini Kang Udel. Makanya saya ngejar Kang Udel. Terus serang aja. Ini Kang Udel teh suka sama yang nggak seimbang. Demen sama yang kira-kira nggak akur. Lebih bisa lu bilang suka sama yang nggak seimbang. Pan tadi dibilangin. Kayak bumi sama langit. Cuman gitu-gitu juga kali jodoh ada di tangan Kang Udel. Ya kalau kata gue mah jodoh ini Reng. Iya, gue nanggu banget. Udah berapa kali gue ngimpi. Asal ngimpi sama Kunti Nalibrata. Asal ngimpi sama Kunti Nalibrata, busut. Ngimpi segitu enaknya, apalagi beneran, Reng. Asal gue cium dalam impian, loh wangi banget. Wanginya ki wangi jeruk nipis. Wah. Sedep bener rasa limo-limo dikit. Ama minyak kasturi. Tuh, nggak kayak bininya Acep katanya asal dicium bau cecurut. Iya. Ya jangan suka ngejelekin orang lain. Kalau dia senang, kalau kagak. Sekarang begini Kang Udel. Kayak orang dagang mah. Sebelum Kang Udel dagang kudu saya tanya dulu kira-kira modalnya apaan. Orang ngedeketin perempuan teh kudu ada modalnya. Pertama modal cinta. Biar kita nggak punya apa-apa, kalau emang perempuan cinta pasti jadi. Yang kedua kudu punya modal banda. Banda apa coba Kang Udel mau ngedeketin janda, ini lagi bekas raja. Coba. Duit teman Kang Udel memang jarang aja punya duit. Boro-boro punya duit, teman ini ge utang sama Iben udah gope. Sama Temar udah 1,5 juta. Sama anak udah gope. Sama pulung gocap. Mana yang mau ngedeketin perempuan? Kalau duit memang gua nggak punya, Reng. Tapi sedikit banyak yang namanya anak Semar. Pan lu tahu Semar mah ilmunya banyak, pengebisanya banyak. Lah emang Kang Udel punya ilmu dari bapak lah. Makanya kita kalau sama orang tua menanya, biar pinter kayak apa, tetap pengalaman mah orang tua yang banyakan. Orang lain mah dari mana-mana nanya ke bapak supaya dagangnya laris, supaya festival menang, supaya pendidikannya lulus. Ini mah orang tua tiba ngehina aja ngehina. Habis bagaimana saya nggak hina orang tua miskin? Apa yang dibuat andel-andelan, Reng? Kalau soal miskin mah bagaimana milik rezeki? Milik yang namanya rezeki. Jangan lagi sifatnya kita nggak punya banda yang banyak. Kalipun kita punya banda yang banyak, kalau emang milik kita kecil mah kudu kecil. Lo ilok lah. Satu contoh milik mah kalau emang yang kecil no, satu contoh mbok no. Kredit motor dari sebulan, 2 bulan, dari 2 bulan, 3 bulan, emang 3 tahun bentaran. Begitu impas aja tuh motor ketipu orang. Ya coba dah. Leblon milik mah bangga. Lah 3 kali lebaran itu. Dendaannya aja itu, dendaannya. Makanya sampai sekarang motornya hilang. Itu dendaan BPKB-nya aja sampai 8 juta. Kalau motor dijual paling ge 6,5. Makanya BPKB-nya nggak diambil. Lah rezeki mah Allahnya ngatur. Pan kadang-kadang orang tua punya anak perempuan ada 3, punya anak perempuan cakep-cakep anaknya. Rumahnya kecil karena emang orang miskin. Berdoa dan neng biar dapat jodoh, ntar lu dapet jodoh memurun dibawa sama laki lu. Sama orang tua mebelangsak, sama laki lu mah senang. Karena emang miliknya kecil, nyengajak kawin bukannya orang kaya, orang ngontrak. Itu ge 3 juta udah mekeriaan ongkoh, sama uang pekah ongkoh. Itu namanya sebut buntal kadut. Segala serahan ongkoh. Udah gitu nanggap tarling. Masih mertuanya yang ngebayar, coba 3 juta. Begitu aja kawin, sebulan 2 bulan masih ngontrak, kesonoin merasa belangsak, nyampur. Karena emang rumahnya kecil, nyampur karena nambah mantu. Udah mertua ada di belakang, ngemperin. Nyampur sama WC ongko, nyampur sama dapur ongko, penmasaknya dia mau orang nggak make gas, giliran dapat bantuan gas dari pemerintah, dijual. Nggak punya duit masak masih make kayu. Asal bangun tidur aja, hidung pada hitam, udah pada cemong. Tuh, milik mah kalau segayung pucung, yang namanya gayung pucung, jangan lagi nyendok air di gelas, apa nyendok air di laut, dapatnya segayung pucung. Laut airnya banyak lah, tetap aja. Nah, kita kudu percaya sama rezeki Allah yang ngatur. Siapa tahu jodoh emang bener-bener jadi. Gua sama Kuntinali Brata, gua punya asian bagus reng. Yang asal gua nyengir perempuan udah klepek-klepek-klepek. Orang kena corona tuh. Si Gareng sih. Bukan kena corona, kena pengaruh. Punya asian goreng, punya pemelet satu. Yang asal udah keingetan gua juga udah tidur nggak pules. Makan udah nggak enak, duduk udah nggak enak, pengennya ketemu gua aja orang bisul ya. Emang saudara menghina banget. Coba kita pengen tahu asiannya dulu dah. Nih dengerin Reng nih. Ya coba. Bismillahirrohmanirrohim. Cur cahaya, cahaya mancur, cahaya burmas putih araning langit, cahaya burmas inten araning lemah, setungkrep ning langit, setengkarak ning lemah, ye isun kegempur atine Kuntinali Brata kuraga aa udel. Mangkaolas mangkasi malik asih Kuntinali Brata keraga aa udel, gua timpah pakai ludah dari sini dah. Coh, coh, coh. Udah mulain gak pulas tidur dah. Udah gelisah. Gelisah dia nyamuk mulu. Terus ada lagi gue ingetin dulu nih. Orang udah kelamaan. Ular welang, ular weling. Ular kadut, ular kobra, ular koros. Ya, percaya manjur ini pada. ASEAN lah ular. Bangsa golongan ular. Lah itu mah bukannya manjur, mati. Udah segitu aja dulu dah. Saman punya man? Lah punya saya dari zaman Bapak Nemit. Nah, tuh kalau kita banyak temen mah ada aja yang ngebantuin. Nah, iya Del, orang kagak. Iya, orang sini juga biar tahu orang Pasir Angin ya man. Iya benar ah. Ya belum pernah nonton wayang kita, biasanya mamang kita Ki Dalang Naman Sanjaya. Iya, itu sama. Siapa tahu abis nonton sini terus besoknya kalau ada hiburan manggil topeng. Udah, manggil wayang dalang lana. Lah terus anggap wayangnya kapan? Coba man. Iya nanti saya bantuin nih. Iya. Pakai bismillah Bang Udel. Lah pakai bismillah mah penting man. Iya, namanya ilmu mah. Umpak dasar. Dengerin ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cecek putih mencari Nah. madu. Cecek melengket bener tuh. Ah, Pokoknya asal udah nemplok mual terlepas. Cecek putih minta madu. Oh, mencari madu. Mencari madu. Ulang dah, ulang dah. Ulang dah, ulang. Ulang. Dah, lu mau baru dikasih ilmu aja segitu udah gugup. Gue banyak pikiran man sebab Iya. duit mah punya, utang banyak. Nah, makanya orang mah jangan banyak utang ah. Iya. Dengerin lagi nih ya. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Cecek putih mencari madu. Cecek putih mencari madu. Kebo bule sungai dango. Kebo bule. Lagi kebo-kebo man. Wah, elah. Terusin. Kebo bule sungai dango. Kebo bule sungai dango. Duk duk bruy, duk duk bruy, duk duk bruy 3 kali deh. 3 kali. Duk duk bruy, duk duk bruy, duk duk bruy. Itu Iya. Pemelet apa ASEAN masuknya? Itu Man? doa peranti nape. Ah. Lemon ntar demenan gue jadi empuk man. Iya boyo. Yah, kemesaman. Ilmunya kayak gitu. Iya. Udah Reng? Ya udah dah. Ya mudah-mudahan deh bisa tertarik sama Kang Udel. Dijabah menyang Maha Kuasa. Lir Wendra. Belum berangkatnya Dawala Nalagareng ke istana negara Amarta. Sampainya para buta denawa yang menjaga perjalanan Dawala maupun Nalagareng. Kepung! Tangkap! Lah ngapa Reng? Setan itu kayaknya setan itu. Jangan dengan nyamun lewat ngilik ni jangan ngilik lewat nganan ni jangan nganan. Lemangnya dia melewat ini nanggap ini makan malang-malang. Set. Makan Ada yang bandeng. bandeng. Bukan makan bandeng. Makan bareng-bareng. Ayo deh, kita tangkap deh Dawala deh. Kita balik aja nyokang deh lah. Belum hasil ini urusan Reng. Lu di belakang dah, biarin gua di depan. Kalau berjuang mah jangan takut sama ombak, Reng. Yes. Ladies and gentlemen, come here. Come on. Come on. Come on. Come on. Come on. Temennya si Kemon murut. Wono kuring pada. Manusia mah biar jelek ke daging enak. Udah aja kita tangkap, kita potong-potong. Lagunya kebanyakan ini si Gede. Wanapik ai. Kumaha ngubaranana. Apa nami min? Kumaha ngubaranana. Ladi banjir. Nyelamatkan sedaya, nyelamatkan sedaya. Pak Irawan Jatimurni ada. Titip salam kehiliwir angin putih. Mun isuk anjeun rek balik. Apa nami min? Asih. Kuriawan mesat kopen monte kacang. Oh. Sebab beja ya kera orang mesti kasari panutanku. Pak RW emak ada jang. Dedeh angin sing bisa nerangkeun sebab kecil ya kera orang mesti kecaya panutanku. Pak Upas koler musik aja. Ngalami HP aneh ulah rek Pak Upas koler musik jaya. Najan diliput kabingung Padalang Sentanu Wijaya ada. Bejakeun angin jong gerang bejakeun. Ayeuna kori bong mana kadedu disebutku. Hate malah panutan. Hareupeun.